Dilolostro YouTube channel laha hi le xigodini tshikelela kunupu leyi nga tsariwa leswaku subscribe na xitlokwana u fike kona exigodini xa mampela hi bombisa ririmi rerhu. Gazankulu a yi na ku rhula yi suke ku suka exikarhi ka xiyimbeleri Papa Penny na DJ Nomza. Timhaka leti sukela eka risimu leri ku nga risimu ra xintu leri ri nga fika ri vekiwa emepeni kumbe munhu loyi a nga sungula ku va a ri kandziyisa ku nga Peter Tinet, risimu ra lomu ka valungu. Se na Papa Penny na vona va ri kandziyise nakambe risimu leriyani endzhaku ka loko ri karhi ri ba bembele vanhu va karhi va ri tsakela. Se Papa Penny na vona va tlhelele estudio va ya kandziyisa risimu leriya va ri thya leswaku ri Sesi va Rosi. Se swi tikomba swi ri ku vangeni ka huwa eka Gaza hi ku swi tikomba ingaku Papa Penny va nga va karhi va endla mavondzo eka DJ Nomza ku va kandziyise risimu leriya nakambe ivi ri fika ri ba bembele. Kasi a hi khale ngopfu hi ta tsundzuka leswaku ri Papa Penny a va karhi va holovisa Bushida Coffee ku va a tlhele a kandziyisa nakambe risimu ra vona ra Hayi Ka Mina a ri endla hi mapiyano laha a va dye biriviri na ku va va n'wi lerisa leswaku ri a rhaba risimu ra vona. Se risimu leri nga thyiwa leswaku ri Sesi Va Rhosi ra xiyimbeleri Papa Penny se ri humile naswona eka mahelo ya vhiki leri hi humaka eka rona a ku ri na ntirho erivaleni ra mintlangu ra Giyani lowu a wu ri ntirho wa manifesto wa vandla ra tipolotiki ra ANC. Se xiyimbeleri Papa Penny a va karhi va nyanyula ntshungu hi risimu leriwani. Se leswi swi hlundzukise DJ Nomza ku kala a endla nkandziyiso a karhi a tseketsela xiyimbeleri Papa Penny. Nkandziyiso wa kona hi lowu. Ya last ni ku twa i kha i rila ku e black hope black hope black hope wa swi tiva ku a nga tlangi music wa wena a fanele langutisa laha ka munhu loyi a ku video leyi yi tlangaka laha ka tiktok yi va yi hoxe hi mani laha a va zama ku ku promota ku i ta ya henhla na nghoma ya wena ya voice leyo a we papa pheni la a ti gongondi la a wu zonda peter tineti mara sweswiwani hi le ku yimeni ka tilereke ku ya swilo leswi a swi onhi hi munhu leswi nga onhi hi munhu wa nga tanga na swona we yimele van'wani vanhu va rhanga va tana xilo we i yi landzelela yi a va hembi va ku nambi munhu a fini wa ku hlula a fini munhu hayi so i believe ku Peter Tinetti a wu n'wi rhandza mara a wu nga lavi ku tikombisa na mi lwela music loko Peter Tinetti ku yona king of Shangani disco na wena I'm the king of Shangani disco a ka tika va fo kula nyana mfo kula maybe na vana nyana lava nga na va 20 something years or maybe close to 30 years. Mi ta va mi swi twile leswaku ri DJ Nomza u dye biriviri na yena u kwatile swinene kati hi voni na xiyimbeleri Mapele the Boss na yena a karhi a sola swinene a sola xiyimbeleri Papa Penny laha a nga posta ka xiyenge xa mabulu xa Facebook a tsala leswi landzelaka Miehleketo ya mina yi strong enough to justify leswi swi nga endla hi Papa Penny I just can't comprehend Maybe loko a no va kusuhi na yona a ni ta tiva swin'wana ni nga swi tiviki. Ka nkarhi wa sweswi swi tikomba ingi yo yiva nghoma ya Tebza the DJ hi ku vona yi dumile, hi ku loko a yi lave ku yiva ya Teanet ingi yi yive khale. Let me rephrase, yo teka hi nkanu because no one can do anything about it. He's bullying that guy hi mhaka envy kumbe na jealous. Mpela mpela u ri Papa Penny u nghena exitejini u ku lomu ka valungu Retire. Hi marito ya lama mi ta swi twa leswaku ri Mapele the Boss u le ku tseketseleni swinyawula na ku sola xiyimbeleri Papa Penny a kombisa leswaku ri swa antswa va tshika vunanga naswona swi languteka ingaku loko va tirhisa risimu leriya vo endla sindza ra honyololo kumbexani vo endla nkani hi ku tiva leswaku ri ku hava loyi a nga ta endla nchumu hi swona. Se mi ta swi vona leswaku ri swi tikomba ingaku vanhu vo tala A swi va khomangi kahle ku va Papa Penny va tlhele va kandziyisa nakambe risimu ra Peter Tinet, hi ku loko ho languta vuxaka bya Papa Penny na Peter Tinet hi nkarhi walowuyani a byi nga ri kahle. Hi nga byi fananisa na vuxaka bya Benny Mayengani the President na Mister Post eka nkarhi wa sweswiwani. Se swi nga va xihlamariso loko Mister Post vo tlhela va kandziyisa nakambe risimu ra Benny Mayengani the President kumbe Benny Mayengani the President va kandziyisa nakambe risimu ra Mister Post ku ri ku i ximangana kondlo. Leswi leswi hi la ta avelana na n'wina eka Dilolostro YouTube channel. Mi nga avelana na hina mavonelo ya n'wina eka xibokisana xa ku tsala eka xona mavonelo. Laha ka Dilolostro YouTube channel hi le xigodini. Leyi i channel ya n'wina ya ka Gaza.